Well, a dúspóir tá dínta buíad nó donna country agus tá téana ahanana a hanig an látharniu ná an rud a smóta a gáil a bhéh marmsan ar bhela an bhrí nó an fórsa lena bhil na pontí seo an dhéana agus mar bháil de fóbal na teanga is léir ó méid atáráte an dáthir atá deanta agus starúil do fóbal na teanga margheallar an gur léithil agus gur fálaí atá gceist a dacha le pobl na teanga a chumasú dacha le mar hanga fóbal, mar hanga farsanta, mar éon bhaín an tú héin mar réalagar nó mar éon bhaín an tú héin mar fóbal. Agus fiú a bheith ar a gomport an tú héin mar réine agus is cinnte go sé intach gur teatart intach láidir go bhfuil frustrathes agus farrag a léirú agus go bhfuil ceartan seo ceart mar fóbal teanga agus ceart a bhain daine nachhfuil ceart nach bhfuil a fáil go starúil agus an dúchan atágan in sin mar oran na éothirt ar a heaglann agus riar ar na barnaí seo agus is léir go leor cante deanta ar an leas mar léirtar an dáthir ná an aspa a bhíon agus a tán go fáil go léirtar an leas a dhéanamhíad á fóbal na teanga agus don na hána le difriúla. Tá rud eile tá cína láidir táta an hantásaí fásta tá cant go starú le fádan le gur gohfuil cíál barna idir pobl na Gaelta a go háirithe agus má hainiú an túús gur bí cant na Gaelta cíál tobar glán tobar na teanga. Go léir go bhfuil barna a né fás agus ggóil go seo fí go fáil go rátear go bhfuil cíál dí chaú nó dí chumasú a dhéanú ar an teanga bheo mar geall ar an teanga chaideanna agus an dáigurta sinna láthair. Is léir go rátear nachró goch ag pobl na teanga ins na Gaeltachtaí. Agus is cis bhunasa agus bhí sem mar heidir ar alta scríú mu héin faoin chur chuige maidir leis an chaid an Gaeilge san nachláir a chuir gló. Na cé leis an teanga seo, an éan le cé leis an teanga an le homlan fóbal na teanga nó an le haacmí áirithe agus sinna an Donald Taggart, Donald Brennan Taggart an acma léin agus go méidir go bhfuil rubbal an madra ag creithú madra, seachas go an madra ag creithú an rubbal mar sin an chuir síos le a bear a dóthardá. Mar sin is léir go bhfuil frustrathes máid le aspa gotha agus dá réir san aspa freastal ar riachna se dacha le buanú agus céanú na ganúntí agus an tuhris ins na canúntí agus an dáin sin an teanga a láidrú ar bhain áitiúil ar dús agus a chorú bonan sin man bhfuil an teangaí láidir bhain áitiúil bhain bheith daoine muine a teangaí mar hanga náisiúnta na mar hanga fóbal. Os a chuine sin tá ceisní bonus a máide le bhéad a hiig le fácht ar a dhéanú. Agus is mu téananas túisce a dainó go bhfuil difar idir bon chuúm fálar bearla Gaeilge agus é sin solathe Gaeilge a chur fáil a réine nachhlas acu conas rudig an rá éile nó nachhfuil cinnte conas a déirtar lehéad agus breithú nar a chuúm na fálarta aráras na Gaeilge breithú gur sin an riachna sa bhó tuis gohfuil chudhór a fóbal na teanga ar fólamarí agus chud margheallar mé daine sa chóras leideis agus is margheallar sin tugad túústáte an nachlar bearla Gaeilge ach fiúgus mu ag brathnú hantásaí ar an nachlar nua Gaeilge agus tá sé le ag bratharnáir ar bhainú agus ar acmhaí. An námnaí ní mórdan a bheith cuama a bhfuid a géirí an nómarcha a bhaint as éon anseo bháin agus tá sé andeachar mar hapla riar ar gach canúint in éon nachlar a bháin nó chailhí nócha fin géad na nócha chuid fin géad an húsaideir man mu se banistíí na chutha láthair ar bhela a bh an chuama. Tá sé andeachar séad seach déith legan a chur fáil. Tuige mu ar fád an luchatálas na canúntí agus le fuamna na ganúntí agus réir sin ach bfuil ceist le chur céimh a gróthú ar sé nó 8 na 10 cin do chód fuama le fáchail ar leith. Ní me nach féidir a dhéanú na cheartta dhéanú ach ní mór a gcónaí súla chuineil agus bheith cuaramach gan bheith ag dréim leis an nómacha agus na dhéanaí práise ar bhela as an náis de mó nómacha a chuúda hon. An dá fonte dhéirí go dtír a luhan leis na tá an cheistro go mór adreis a dacha le leganatha dúchasathe versus leganatha atá ar leganatha cína lán Gaeilge iad a tá siirge agus an aimimid iad a bh siirge versus lára an bhéla.
agus is bon principal lá an nuúin a gas cuasí facarráta gur gur bhain daonlathe nar bhain miniciata a chuirtar áhar an sanáú nó agtar áhar asanáú. Agus be sin ben cheisio idir na leaganathe a sihre nó is on gluine nó is úsle a chéomhnú versus na leaganathe a smótar a bhéal daine de ré mar a hectar don oran. Be sin ina cheist leanana agus is béan go leor cóirlahan is go leor pléan agus mar luí copplanne níana seo ar bhela 8 túsplé agus détí session nomaníanú ar éonchon ó bhain na cantin a éonchon ó bhain ar bétan na cantin bhí gona nniu. An rud dearna a ddéirhin leis ar bhela na ó hiús a an héan a brahim mar bhela was sé sca teart am héan a recam a mé debret a fóstal déanana was bhímuid fi bhrú leanana leis an áchart a crénaí a chur a gré agus bhí se nós le drapú binne agus deirta ná brain í fud Harrat a dhéithnar a chlé tro leat go dtí go muine tú an scalpama agus mé tú sláán a hanista tá bon chur a fún tá obair an fór Harrah a farsing ahar an dráthir tan bheitheil Harrah a gan agus an námlaí níl sam an dagan daoine nó níla bert fástathe go lean amsir le cuasí facarráta a bharas na Gaeilge fi láthair. Ní le duine bhaine gur sin ar chánra buan, ní le bert fástathe a gúsí téirmiata. Mar sin an námlaí bín frostarthas ar an héin go minic nach déag lenne níos mó a halathar a chur ar fáil an fphobal na déag len freastal mar ba bhí an linne nar aice man na réochtna sa táin agus béan bheith cuaramach a gcónaí gan a bheith a géirí an nummarcha a bhaint amach man bhna hacuní cí ar fáil agus gur de réiricheile agus bhí sean spéisiú méid bhí Donal Hanafin ar beidir go cheartún táisiú lerí áhar beidir ag leh an néar ná bonscoile agus iirtaí an forbert ach be sin le pléin a bheits na planan na tionscoil agus rula a gur a gríich. Mar sin bhí se Harrah spéisiú a bheith géise tá lán áhar machnú bhí se nós farrá rósáil tá lehannaí fada do nótaí brac an seogam tá talla ham lá a bracu. Ach támuid agsú go leanthir an phlé agus go grothaid seo cas láidir go gurtha se ar a thula chaach go bháil riachtanas bonúsach an seo i gath level go háirithe dacha le fácar aon teanga agus riar a phobal na teanga a fásta ghfuil ga leis le fácar Gaelic bearla chun codú le leithú na teanga a measc an phobal nachhfuil an teanga acu go láidir.